Sumarið í garðinum svo kalt og grá. Svo var tíðin að í Neskaupstað voru haldnar trúbadórahátíðir á hverju hausti og þessar hátíðir komu trúbadórar hvaðan af landinu og spiluðu. Nú hefur verið blásið í lúðra til að endurvekja þessa trúbadórastemmingu í Neskaupstað með litlu trúbadórahátíðinni sem fór þar fram í september. Þetta voru svona 10 ár í röð sem að þessar hátíðir voru haldnar. Það var bara stór viðburður. Það var þriggja kvölda hátíð og kannski tveir tónleikar hérna og einur í Mjóafirði eða bara einhvers staðar annars staðar á Austurlandi. Hvað kemur svona til að þið reynið að endurvekja þessa stemmingu og litla trúbadórahátíðin verður til? Sko það er náttúrulega þessi hefð fyrir tónlistarlífi í Neskaupstað og það er starfandi tónlistarklúbbur, Brján, blues, rock og jazz klúbburinn á Nesi. Það svona reyndar hefur verið lítið líf í honum vegna þess að kjallarinn sem voru með hann flæddi inn og bara lokaðist. En það stefnum allt til betri vegar. Og svo var kunningi minn Guðmundur Rafkell, tónlistarmaður sem fékk þá hugmynd að safna saman öllum þeim sem var að spila í Neskaupstað, sem var að spila sína tónlist. Og við ætluðum bara að vera eina kvöldstund hérna, bara smá partí og hafa bara opinn bar og þannig að fólk gæti bara komið. Þannig að ég fór að tala við Hákon og við fengum okkur bjór saman. Já, við fengum okkur bjór saman og þetta var instant í 2 daga hátíð. Það var þín hugmynd? Já, ég var rosa glaður að fá þetta tilbaka, sko. Ég ungur til að ég mistaði þessa trúbadórahátíðinni, sko, en ég hef heyrt mikið um hana. Það var oft búið að ræða þetta, sko, hvað er gaman að fá þetta aftur. En ég tók fagnandi í því þegar þið heyrðu í okkur og svona þau var kallað litlu trúbadórahátíðina og við gætum ekki endurvakið eitthvað svona til, sko. Svo erum við líka svona hógværi menn, við fyrir. Hún synti aldrei fjær en augað sá. Ég var svo ákveðin og órein þá. Ó, jú. Litla trúbadórahátíðin, Neskaupstaður, hvernig finnst þið þetta allt saman? Ég er bara rosalega hamingjusöm að fá að koma aftur á annan æðislega stað og þetta hefur Neskaupstaður og Norðfjörður hefur lengi verið einn af uppáhaldsstöðunum mínum bara á plánetunni og ég er óbúslega þakklátt að fá að vera með svona mörgu skemmtilegu fólki á svona skemmtilegri hátíð. Þú hefur spilað þetta áður í Beituskornum? Já, ég var hérna bara í júlí, kom aðeins við, ég er búin að vera á ferðalagi landið og held áfram. Ég er að fara að gefa út plötu og ég er búin að vera aðeins á Austfjörðum og ég kem alveg 100% aftur hingað. Hvað er það við Beitusbúrin sem er skemmtilegast? Það hefur lengi verið bara rosa mikil tenging fyrir mig að spila einhvers staðar þar sem að maður er nálægt sjónum og við gætum ekki verið nær sjónum. Þetta er bara, og líka átrekki inni með lífið bara, þú veist, eins og ég sé heima hjá mér. Þetta er bara alveg yndislegur andi hérna. Og þú ætlar að nýta tækifærið til þess að gera fleiri en bara að spila og syngja? Já, spila og syngja og semja og já, á morgun. Ég er að fara í göngutúr, eða ég er að fara í göngu að hjálpa að smala. Ég var að bara ákveða það fyrir 5 mínútum. Þannig ég fæ lánaða gönguskóð því ég pakkaði litlu með mér en hlakka til að fara að hitta kindurnar, lokal kindurnar. En svona tónleikar, hvernig undirbúið þið, kemur í gírinn, er eitthvað sérstakt sem hún gerir? Því meira náttúrulegt því betra í raun og veru. Bara langar að líða eins og maður sé eiginlega heima í stofu. Og það sem að mér þykir vænst við þessa trúbadóratónlist er að maður er akkúrat að segja sögur og að deila einhverju sem er persónulegt með fólki. Og þegar umhverfið er svona notalegt þá er þetta, þá er ekkert stress. Þetta er bara geggjað. Ég er ekkert að mér bara hlakka til. Bára beið á bryggjunni og brosti blíð til þeirra. Þá var gaman, já þá var gaman, því fiskarnir flykktust að heyra röst. Það eru djásn í sjónum djúpa, þeir synda silfri líkt. Krókar sett á sökk og síga í botna krækjavík.
brosandi blíðan. Einhver staður betri til þess að halda svona hátíð en einmitt hérna í Beitarskúrnum? Nei. Ekki í heiminum. Spyrðum maður. Við getum verið saman það. Nei, þetta er geggja. Við vorum ekkert viss hvað kemur margir en nú er rosa gott viður og við vitum að koma ógeðslega margir og þá verður fullt af fólki úti og við opnum bara hurðarnar út á pall og það geta sumir bara að sitja úti og hlusta og aðrir inni og þetta verður geggjað sko. Það er ekki til betri staður í þetta. Þetta er bara Beitarskúrinn í Neskaupstað sko. Þetta er kombóið. Er stefnan að halda þessu áfram að reyna að skapa þessa stemmingu fyrir þessu aftur, árlega viðburð? Sko þegar það fór að koma upp auglýsingar og þetta fór að heyrast, þá hafa ýmsir haft samband og bara gjarnan vilja vera með og ætla að koma næsta ári. Þannig að jú, við verðum með næsta ári allavega. Við verðum næsta ári en að vinna úr þessu lista fólki sem að tala við okkur sko. Það er bara þannig. En ef við förum bara í þetta hugtak sko, trúbador, hvað felst í því? Þetta er náttúrulega bara maður með hljóðfæri sem að spila fyrir fólk. Flestir sjá fyrir sig mann með gítar en eins og ég sagði sko, Jón Ólafsson kom einhvern tímann á gömlu trúbadoraháttíðina og svo náttúrulega tekjuhæsti tónlistarmaður í heimi, Ed Sheeran. Hann er náttúrulega bara orginal trúbador. Ógeðslega dýr trúbador. Ég reyndar en hann var það ekki þegar hann var að byrja, þegar hann var að fara með gítarinn sín út á götuhorn og fá pening í hattinn sinn. Þannig að það var ýmislegt svona gerst. Bara ógeðslega mikið af tónlistarmönnum sem hafa byrjað í trúbadornum sko og farið svo eitthvað áfram. En þú nefnir líka Brján, núna litla trúbadoraháttíðin. Þetta er mikil flóra sem er í gangi hérna í Neskaupstað. Já, mikil tónlistarbær. Það var eiginlega músík hver einustu viku hérna í sumar í Beitarskúrnum. Það er mikið, það er alltaf mikið tónlistarlíf hérna sko. Það er ekkert kort yfir því sko. Staddur á krossgötum, gríp hér á kné. Staddur á krossgötum,